Ilaihi ma'al ilmi. Barang siapa menghendaki keduanya, maka inya harus beserta ilmu tadi. Kalau bisi ilmu nyaman, di mana haja inya bisi ilmu aman, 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 aman. Bisi ilmu tu untung. Bejualan bisi ilmu ada, selamat inya. Selamat, zahirnya selamat, batinnya selamat, dunia selamat, akhirat selamat. Harus dikaji bujur-bujur. Karena ilmu agama itu penting, ujar Imam Syafi'i. Arba'un min sunanil mursalin. Kita ulang sedikit. Al-haya'u wa ta'atturu was siwaku wan nikah. Ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, empat perkara termasuk sunat-sunat para nabi. Ada empat sunah-sunah para nabi, para rasul. Ialah ujar Nabi al-haya, yaitu sifat pemalu, pemalu. Pemalu dalam melaksanakan menggawi maksiat. Ya, terkadang orang tu malu pada manusia aja, tetapi padahal yang sebenarnya kalau orang mengaji ilmu kebatinan, dia tahu bahwasanya itu malu lawan Allah yang menjadikan lawan inya tadi. Karena apa? Karena di dalam perjanjian sebelum inya keluar ke alam dunia, inya sudah ada berjanji meamanahi lawan apa nang dipinta oleh Allah nanti kalau inya hidup di dunia tadi. Malu kita kada sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Allah, inya hidup tadi. Malu. Al-haya'u minal iman. Jangan malu dilihat manusia aja. Ya, terkadang minta nilai, katuju orang manusia itu sedang-sedang minta nilai. Malahan minta nilai itu bisa membuat ada orang tu ria. Kalau ria, otomatis amal ibadahnya tidak diterima oleh Allah. Nah, itu yang kita jaga. Wa ta'atturu, yaitu nang disenangi oleh para rasul ialah memakai minyak wangi. Nabi kita itu, badan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sudah wangi. Tetapi namanya Nabi kita mengajari lawan umatnya disuruh mewangi-wangi, tetap pakai minyak wangi. Padahal sidin walaupun kada pakai minyak wangi, sudah semerbak keringat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu namanya khususiat kepada para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khusus untuk para nabi dan Rasulullah begitu sih. Wasiwak, basiwak. Basiwak ini orang-orangnya aja. Karena inya kalau inya paham, dilihatkan oleh Allah pahala basiwak tadi tuh. Seandainya pian dijulungi duit 100 juta lawan pahala basiwak, mungkin pian ada, pasti pian hakun basiwak. Seandainya tuh dilihatkan oleh Allah pahalanya, pasti pian hakun basiwak. Caranya Nabi basiwak itu dua rakaat basiwak lebih bagus daripada orang kada basiwak 70 rakaat sembahyang. Nah, itu kelebihan orang basiwak. Basiwak tadi fi kulli hal. Bangun guring suruh basiwak. Handak baca Quran suruh basiwak. Handak baca salawat suruh basiwak. Itu sunat. Handak jadi khatib kalau ada siwak, basiwak. Apalagi habis sembahyang subuh, habis bangun guring, kaya Udul dulu, hanyar bawa siwak. Kalau basiwak aja pulang kada pakai udul, bisa babau pulang dong. Jadi baudul, baudul, pakai sikat gigi. Habis basiwak. Wan nikah, jar Nabi, itu salah satu sunnahnya dari para nabi, yaitu menikah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tanakahu takasaru fa inni mukasir bikumul umam yaumal qiyamah." Hendaklah kalian, jar Nabi, saling menikahi agar jumlah kalian menjadi banyak. Karena Nabi kita tuh senang membanggakan umatnya kepada para nabi yang lain, umat-umat yang terdahulu, bahwasanya umatku, jar Nabi, paling banyak daripada umat-umat yang dahulu. Jadi kada pakai KB, kada pakai KB. Ada orang bisi anak sampai 23 aja, 21. Termasuk Habib Rafiq. Habib Rafiq itu bisi anak banyak. Habib Rafiq Al-Qadri itu. Menghidupi aja sidin si mama tuh, anu aja. Tapi namanya orang bisi Allah Ta'ala yakin. Ya, terkadang kada yakin, bisi anak banyak. Kaya apa aja aku maungkusi. Bini pun ada jua nang itu pikir. Padahal sudah janji Allah Ta'ala, ujar janji Allah Ta'ala, kalau nikahnya, akhirnya ditambahi rezeki. Kalau inya yakin, menikahnya, bismillah. Kaya apa kajalan yang pertama? Kaya apakah puasa? Ya lawas-lawas Tuhan memanuakan aja. Asalnya bisi anak bini. Ya namanya Tuhan jua aturan. Jadi santai aja. Insya Allah tuh makan aja tuh. Kawa aja tuh kaya urang, insya Allah. Asal yakin. Apalagi di Samarinda, asal aku bausaha aja. Insya Allah aman, masih aman, asal aku bausaha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfad din, falyattaqillah fin nisfil baqi." Ujar Nabi, apabila seorang hamba kawin, menikah, maka ia telah menyempurnakan separuh agamanya. Maka hendaklah ia bertakwa kepada Allah dalam separuh sisanya. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, tidak ada yang mencegah seorang untuk menikah kecuali mampu, kecuali tidak kemampuan atau kelakuan yang buruk. Insya Allah kalau nya hakun menikah aja, tidak ada yang mencegah, jar Ibnu Abbas, seseorang hamba, seseorang orang menikah kecuali ketidakmampuan atau kelakuan yang buruk. Kecuali mampunya. Aku katakan, ujar Habibullah, nikah itu bisa mengosongkan hati dari godaan syaitan dalam yang berkaitan dengan perempuan. Bujur ini. Kalau orang itu sudah menikah, otomatisnya satu dulu, syaitan itu tidak mengganggu. Karena syaitan itu bermacam-macam cara. Bagaimana cara untuk mengganggu manusia supaya manusia terjerumus ke maksiat. Kita itu aja lah sembahyang. Ya jua urang bahari afdal nang sudah nikahnya daripada nang belum kawin jadi imam. Kaya itu. Ada di sini masjid. Bila urang tu bujang jadi imam, disambat urang ada. Kada cucuk dia jadi imam, karena dia belum nikah lagi. Ada tu nang itu. Karena ambilannya di situ. Karena orang menikah itu lebih sempurna. Lebih sempurna sudah orang menikah. Apalagi sampai ampat menikah, lebih sempurna lagi. Becap lagi ruku sempurna. Hai, awe ampat. Asal wani urusannya. Itu kesempurnaan itu di situ. Termasuk kesempurnaan ialah yang sudah menikah. Seseorang hamba dapat mengalami hal itu, ujar sidin, ketika dia sedang sholat. Kita itu, bila kita tuh belum menikah, tuh bisa diganggunya waktu kita sholat. Apalagi nya bisi pacar. Yang pengalaman masih bujang-bujang bahari, bubuhan pian, ulun iya jua, pian iya jua. Kaya apa kisahnya nang pacaran bahari? Asa melihat wajahnya aja. Waktu sembahyang, ya Allah, ibu si galuh, handak takbir. Apalagi handak mendatangi, nah, jadi baik sembahyang, Allah, mendatangi ibu anak. Handak mendatangi ibu anak, kuitan alim. Harus bisa hafal Ar-Rahman, Bang, ya, Ibu. Orang hafal Quran mintuha. Allah, apa nang kujujur jangan. Ibu harat ilmunya itu, Bang. Mana ibu anak tinggal aja. Dan berdiri di hadapan Allah, ini banyak gangguan. Bisa terganggu ini. Atau sedang membaca Al-Quran. Baca Quran gitu jua. Oh iya, jar perguruan bahari, membuka kitab, taingat lawan si galuh dah. Asa tahayal-hayal, ya, handak lakas bebini itu. Masih separuh mengaji. Menuntut ilmu di Pemanggih. Hanyar kitab tasrifan aja Jurumiyah. Ya nang mahapal tu kada mangaruan. Ya bahapal. Pala, pala, palu, kepala malu nya. Ya itu. Ya nang rancak tadiri. Kaingatan umanya, ingatan pacar. Ya timbul-timbul handak batagih bebini itu. Kalau sudah tahu di bebinian, ya, jar perguruan bahari, bila sudah tahu bebinian dah, ya, nang kada mangaruan mangaji. Tahu di HP sudah, tahu di sepeda motor sudah, ya, nang kada mangaruan lagi mangaji. Ya, nang kada muntung-muntung ngaji, ya, tetap. Ya, ujiannya di situ. Mengaji itu, itu aja, bila kada bebinian, ungkus, gajal aja. Ungkus urang tuha, ungkusi. Atau sedang berzikir, ya, orang berzikir, bini kadada. Kalau bini ada di rumah, nyaman lah berzikir. Nyaman mau berzikir, khusyuk. Ya, almarhum Guru Cantung bahari. Kalau pian bahari tahu almarhum Guru Cantung. Guru Cantung tu mungkin sekitar 1 kilo lebih. Masuk ai. Itu masuk di muka tu berumah anak sidin. Nah, kita jalan, ada lagi masuk ke dalam rumah. Sidin tu dahulu menerima tamu, ada khusus tempatnya, ruang. Berjalan urang Guru Cantung. Ya, Guru Cantung beamalnya. Di sini bisi bini. Di sini kadang masuk ke haluan. Kadang berkebun sini. Sidin nyaring berzikir, membaca salawat, Allahumma salli nabil ummi wa ala ali. Sidin salawat, sidin salawat ummi. Amaliyah Cantung, sidin tahu amaliyah sidin. Salawat ummi. Amaliyahnya Guru Cantung. Allahumma salli nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Salawat ummi itu. Sidin dari mata datang anak pun santri-santri Darussalam. Ada sidin gawi sidin, sidin berkebun aja. Sidin nang maapluki lawan santri-santri. Sidin senang kalau menuntut ilmu, beri sidin duit, diapluki oleh Guru Cantung bahari. Guru Cantung tu bujur pang. Urang-urang tu kada kenal sidin. Tetapi di kalangan urang alim, urang soleh, di kalangan aulia sidin dikenal oleh urang. Ya, jar urang wali mastur tersembunyi Guru Cantung. Bakara, bakara, bakara. Ada anak sidin, Tuan Guru Hanafi Gubik. Hanapi Gobek tu anak Guru Cantung. Tapi dahulu meninggal daripada sini. Guru Sekumpul datang, iya nang masyhur timbulnya. Kada lawas meninggal. Kada lawas. Orang masyhur. Guru Cantung luar biasa. Jadi Guru Cantung itu nang urang lawan ulun suah batamu sini. Sidin tu memasani lawan murid sidin. Bila sidin tu ziarah, nya ditutup urang lo, tutup urang. Tapi mang sidin masani. Ujar sidin kalau sudah menjelang asar, jadi buka lagi sampai malam. Tutup, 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 tutup. Kalau handak di luar aja. Kalau kita ziarah ini sidin, aku kada ada di sana. Sama kita bilang di urang jua tuh. Pian bila datang sebelum asar, datang aja ikam sini aja. Aku ada di rumah. Kayak itu tuh. Orang hidup tuh dipasani. Pian ada nggak di rumah? Ada. Tapi ikam datang asar lah. Kalau sudah jam 5, aku ada lagi sana. Kayak itu tuh. Pesannya Guru Cantung. Soalnya pesan. Karena jar sidin amanah kaiku kayak itu. Guru Cantung bahari. Amanah Guru Cantung. Guru Dahlan masih. Anak sidin Guru Hanapi Gobek. Keramatnya luar biasa. Wara. Berzikir. Berzikir itu bisa timbul kalau kita belum sholat nyaman sudah, baca Quran nyaman, mengaji nyaman. Karena ada di rumah sudah keperluan zahir batin ada. Dan ia menunjukkan sikap kurang sopan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keutamaan menikah dan larangan meninggalkannya telah banyak disebutkan dalam kitab dan sunnah, dan diketahui orang yang berilmu dan memiliki mata hati. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون." Katakanlah kepada para laki-laki, ujar Tuhan, yang beriman, hendaklah ia mereka menahan pandangannya dan memelihara kemaluannya, yang demikian itu adalah lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Mengetahui apa yang mereka perbuat. Wajah kan mungkin dong cicing menyupir tarujuk urang, besapida motor tarujuk urang, apalagi sampai di mall, malahan bagana di lift, melihat urang-urang, melihat nang kancang-kancang, ya nang bedosa tu mata. Ya nang kada bahapal tu kada hapal lagi. Ya mata gangguan. Masuk hati, ligat. Asal mula hati kita tu diri kita sendiri. Asal mula. Sadikit-sadikit tambah hitam, tambah hitam, tambah hitam. Itu. Mata kita, kita ni terkadang mata kada bisa menjaga jua. Kita namanya bisi nafsu. Nafsu, nafsu lawwamah, ammarah bissu. Nafsu tu ada tingkatan, ada tingkatan.